Hebu angalia wale ambao mmeweka hivi, ni vile hamjapata kofia ama namna gani? Mtapata. Haya, weka namna hii tusalimiane. Ogembo oye! Ogembo oye! ODM! ODM! Tuko tayari. Mtanikubalia unasiketi yake chini komi. Nikubalia ni mpee ambaye ni klanja wa kule bunge, Mheshimiwa Junet Mohamed, atusalimie na atambulishe wabunge wako pamoja hapa. Give me the mic. Ingoyo korutomo gambia magena Ogabana simpere negasiare Marimo korutomo gambia magena Ogabana simpere negasiare Siasa tela ikatigeri ogi Ogabana simpere negasiare Kisegimo bwate manyango erachie Ogabana simpere negasiare Kalikorara no ale saiti Ogabana simpere negasiare Chira riete na chiago ikerania Ogabana simpere negasiare Sigamo tichorero mogambia makara Ogabana simpere negasiare Mosimama bwate na bora bagose Ogabana simpere negasiare Ogabana simpere tana korara Ogabana simpere negasiare Momo chekiamo ganinya iranerie Ogabana simpere negasiare Ogabana yeito sugumemeremo Ogabana simpere negasiare Tokora kirangwane momane kwesagara magenderera kolira bono goikanya kwane rinde momanye era igoira chiri senta abasare basomba busaya ohaga chiri di senta sekere gwodi abana basoma driving sukuru na chaka bana baito bamanyobo gendia abari mu baisi di bonzi ero basoire koba permanenti okonyire na shabana ya iteti mwene nerero mbuyere stadium orosirie chitiro chaitero agachire kasimbo moto tarikorara magana mokorutaya na ya kibote naenda abange bari bakoruta abande na bwakonyie motago tigere naragamba etamweye monarakora siasego ika abantu bateba yabarorire na ningo isaine Ingoyo korutomo gambia magena Ogabana simpere negasiare Marimo korutomo gambia magena Ogabana simpere negasiare Siasa tela ikatigeri ogi Ogabana simpere negasiare Kisegimo bwate manyango erachie Ogabana simpere negasiare Kalikorara no ale saiti Ogabana simpere negasiare Chira riete na chiago ikerania Ogabana simpere negasiare Sigamo tichorero mogambia makara Ogabana simpere negasiare Mosimama bwate na bora bagose Ogabana simpere negasiare Ogabana simpere